nigo babwate obuyo byabwa Kaino Music obwo bomendere NPK amadini agokonya gotoberira bali yawo ubuyo bwigani go bakobonya asibirengo bichikile 50 wikachikile 52 babwate bwigo ubuyo bwa top dress mbonye kantabuna Kaino Plus S obo bogotobirira ba na komenta amadini egintu gikurira ligesaligi ya babwate bwigo Kaino Plus Grow Max obo babwate potassium sulfur na calcium ubuyo bo nigo bukusarira bimeli binde byonse bunabono amatunda echae opoli chinyende chibando emesie ekawa ekatibimeli binde ubuyo bunigo bukutuka acid ebirengo by'ikilo 10 20 na 50 enyorere aya onsi asituke konya ebintu byamugondo ere angenasure gose akesi bigutera se namba 0788000028 gose 0705Itariki ni 20 mutinyo yo gatano na kabiri umwaka no yubekirwe 2025 no yomo mwancho mu ligerinde no kwigena mbiyo rando nsi asole nago kwanire nabo kwaligane somoro biri babasai anane somoro birugita abasai no burayi nase to kuligereria hamanga naringe tabasai abone bagwe sokia kwirwanira kwene kibuna konyara bare hegetari hanene asoburayi se chikure kigakiribosyo na iritwali rero ninde nabagani haiga se studio jitu cyagetembe anena se turachi ukwanira hamanga naringe tabasai siasa naboigo hobo korerio buya asengencho yebiro tigangende yemo ayemo asibale batwere barabumbara bineganga yabonereriga karibu sana. Asante sana. Yasitu yakamuna mheshimiwa. Nchasa mareta nkoro kuna umenyekea nkambo nyando ogya ku ward korubonjari nkoborinde kero kyo MCA. So I want to appreciate you for taking a time gotarangeriga iga ili ntunyari gukwanira mangana ya rengeta basai. Karibu sana. Yes. Njembi mono mwarelio suko ngalega ni studio elitaria nangoku Clinton Machuki ngobole kero kyo MCA Kitutu Central Ward. Yes. Karibu sana. Yes, umuskina tuchaka muna ogyakumu mbiere ya tunapambana nko minyakatore twaminya kire ground twarosiri at least abantu bonega no chabu yakumu ward obodi abantu marenga bakobori chikura nabo kwego area tano America ba mentioned in between. Yes. Nki mwabwire chi ward tinde samangana ya magenda. At least bonega konya gotema bare naroche chipara abo MCA the current MCA konya korosiare chipara. Abantu abange bonega mbabwata mache na at least ECD classes chabere constructed some of the schools. Yeah. Okay. Igo mere mumbi yo mwakora. Okay. Yes. Great. Ward ya Kitutu Central ale no koba ebwataine amani town nire ni maiga kimagendo kidogo singenjo for the last time bune para bune koru na nyambere go chigosoka Windspark rokoro ya bidite tugakora maandamano
liera osugu igo tegotebese amang'ana amagenderero ntori maega kidogo. Okay, asante sana. Isi umusikira mwe bono hanene tukurigereria mang'ana basae siasa nogokaribia tujakira mang'ana ya basae torora basae bange mo gwesoki anena asugo chikuraniro burai ngiki yakya basugumira omate most of the time intubuna basae okonyora tokotang'ania obwoba bono kwanyora aba leaders bande bagotutumika twababuna their bloggers at the end of the day karo banyorire ibiroge ebiga barigo chibatonyora bono naintu bono bunanche personally enateba bono tigansoke ng'erwanire nanche nkwane nabagiakumu bansire eri nanche nswekero geki nkoreki nchuko bakonya gochimutuga iga. Okay, yes kintu Gento kiagerete gose kiansukumire mborie kero geke kia Kitutu Central Ward egento nkero gekenya gokwanung'a abasae nabwo abarai ba mambi twachire koyeganya yangire goika. That is why twatena ki wakati ni sasa tubente kuimuka tutubori elective positions. Okay, Yes. buna muiso roche buna ino abasai muchikorente change liaganire ama amonchiria liaganire na abananchi roche korengana muna yaso ikarasta boniga muchikorente amonchiria Ese twikire boniga number 1 abasae mbabwate tutebe ebintu na byachire digital boniga mbachikorete amonchorire kochiari nonyese county assembly. For example ukurikire buna abarai boniga muna bali balese county assembly okonyora mbali raise issues chikwa affect on abasae gali se county. For example ne ward yane mu MC one nanya komoraga gukwana gali se bunge county assembly igokira inchenda isiko chorwo chigali ningende ndezi amang'ana ali alengeta abasae so that bakonyeke. Okay, yes muskina narora mwesokie mwaka bwechirubire na 2024 mwesogeti mwakorobekana amonchiri ali mwaganeti rocha abeire So far bonega tingoteba gosabere 100%. Yeah. Siwezi sema kama imefanyika 100%, but we are still struggling buna youth tukonya kwerwanira toro gose bintu biria abasae baganeti bikorekane kabla itaweza kufanyika. mbiri byakorekanire Swali manilizo mazeni hata sijui kama youth walikuwa wameingia kwa streets. yo bakorete 2020 kurobekana kuri wa Gen Z. O ile mambo ya Gen Z. Yes. Tika my brother nkonye. Bune national government ya Kenya Kwanza amang'ana ali abeteraised 2024 na Gen Z bali barobekanite se para achake koba implemented. Number 1 ese cabinet mtu abwate umusayo lenke kuwakilisha youth. Ese cabinet wani gantu bwato umuntu kwa Fikrin Jacobs so that I represent youth in the cabinet amarualia abasaye babwate so that I can ese national government. Yes. Inisi kugereri Fikrin Jacobs no muntu kurora gongoro apwani na kiarachi kumanya maganio y'abananchi ba orogongo gusaba saba orogongo bagusi ntubwate gento kunga youth council. Youth council mwaro chiboni gana muchitogo korono nyobo chori kire county nebwate representatives we youths. Yes. Buna nchen kuru ese ward constituency ya Kitutu Church South onde ese youth council buna ngote kurwe constituency ane na present views chirigo chese council ya mweke. Okay. Yes, asante sana. Ese monchumu ligererie hinyura buna noro bumurobero yiga nabokenda gusange birengere byago wetira se namba 0716111177 ke tembeti Facebook na boigo YouTube birengere kibiga go sibol kiri go bwate go chase habageni baitu biliskudia rero
nena se tukurikiria mung'ana ringe tabasae siasa na baigwa bokarerio buya Yesu muske Naomi Yes. Gobule mung'ana tusoe siasa bono kana tuise kurikiriri siasa ya bugi akumu aye no bugi akumu kurikiriri anene nabana inchi abange sana gusaba raina abange sana besokiri kuranire kiro keki kana ndu muntu ayo muguchikoira oroje nararia ya gwekiraniri abana inchi bagwa kibugi akumu baratena no myatokoreira ya naya tiatomo burai. Personally linchenda tebe I'm a social worker by profession na bere kingo konya bana chintakana bali batari konyara go kogenda no nyine skuru ekarona rengo kore meremo na nyare to go konya bange even as buda bone gatogendrete baro bone gani bwato mwanafunzi oyo mogo sa material boys ntamete no nyina bible bae lakini ni mabagite skuru ngo koraki ngo mwakanire school fees kerege ntongo nyorari na abande mbaroro okonyora no nyina baboro kakero bachire na such issues bone challenge I'm in a position to refer them bagende banyore justice yabo ase babwenrete because most of the time into youth sokonyara ntobwati enough resources bone I think onyara gotebenga twakorire binte binge lakini rende bilie biketu nyari gokora na bie na kama hizo ambazo nimetaja for example bone ganyare go swase kerugo keri na bonda nyare gokora mo gyakumu ebinte binge mo especially the youths ningani sana ekero na so ira se kerogo most of the time babere bagoti wisko bono kero na so ire kerogo na bonko nyara koba linkages to job opportunities na baraba banyare ko igubuya chiskuru chetu to make sure tumezijenga vizuri na chipara chetu chibe up to standard yeah mata bone gani tu abasaye bone kero tabwate a lot of resources bone gato konya gweta to konya go kwanira bana nchi unauza sera bagotegera and then they will make a decision come 2027. Yes muskina inkoboli na rari go kwena ni mepira monta yo makamboli ngayikuru sibese chigo so monto na roko sira wikirani murobiri. Yeah, I'm doing a small business kero na nkoni ndebiat ekero na nyori customer yangu lili na boko nyora ninakimbia kwa ground na nini mbate some of the well wishers but I have good vision for the Bogiakumu ekero ba igure nganko genda nda segete na boko nyoro monton support ri ontebi ngendo go raba muraba lia soda wono kwaligereri you understand yani matekero a leader oko listen to what abasai batagete wonna bora tebene sodoko bagodra kumbe mabwati mopira they don't have uniform if they attires there wonna rende kune timu ina gorreto mopira mbabwate mopira so I felt it was yeah bagoro mopira oli at least bakorre their sports. Okay. Yeah. Yes mo. Yes. Gikora tene na bogi kitutu central te yabana injini abakorere neke njike ntona korere abantu bakitutu central na bamukokora nto na public awareness so that abantu bamanye most of the especially the youths bamanye rights yabo and which relevant authorities and officers bago reach out so that banyoro bokonya. Okay. Again tuna youth fund youth fund ine serikali bona inoro yomo we serikali yani nkoba awareness na ki again tugete mubwente ko konye kinge njugete onyichi bese chicha youth fund ga yo biashara nabate na ki wente ko tachaga na gaiga ochikere usonye nabana biashara tigi chambers of commerce welikyo so that yonyore ubokonye kuru. Okay. Yes. Uru mubwatani wiki ama kya yudi. Jinu mubwatani wiki ama kya yudi. Okay. Narali no umurai wa basket yukura gose kwebegeta wiki. Yeah. Ebiroge bibe elective. Okay. Yes. Yes. Ske na umingi chasuri. Nkike muchando kyoyo anene mangana siasa bono to kwalera muchando kyoyo gamoko nyara bona inwa basai kero mwaso irasa mangana siasa. Challenges to wetera mechi nyinge especially bona intubona buna abaswati okonyara most of the time tunapigwa mawe umuntu atakete komanya kusino what a family if you don't have a family wacha kakorutwa magena
sometimes kwanyora ntobwati enough resources chogo kuminyoki around the ward. Intimidation okonyora yabere igoro mono. Na some of the friends nabo konyora bachakire gotwari ndamwamu. Bano baroche yani wanasikia vibaya baroche ngabono tango you are not the right person otenena asekero gekyo. Bono konyora challenges nchiroro chinyingi. Okay. Yes, Clinton. Muchandukio mokonyora nene buna mwesaira mangana asiasa muchandukio. Muchandu tokuja twanyora monene. Sometimes abantu baba elected, use leaders are elected. Tokonyora intimidation from them. So that they are sitting earning salary. So that the piston in ane, montakwero piston. We are starting now. Yes. But going forward, abantu baitu babere bakungainia bakorigere issues over resources. Yes. Okay. Yes, unumero na kimoko overcome. Totebe buna bonega. Totebe mangana intimidation. We just create awareness. Karoko okogana no nyine forums. Yani karo togo kwana personally karo nchengo kwana ko bate tufanye siasa yenye iko na amani kwarori alafu asa no konyora mangana corruption naroro konyora umura inaro ogugwa keresi mwe gote bimate number 1 ayetofwa atibesa nga ncheni mbate chibesa nitakuja kwa ground kuchafua vibaya bona in terms of that nkwa rege ntekekia ba olkalao bona people are changing they're shifting their minds kurua se ogosera kuri bono konyora kera montago chanichi basi nyinge with nini abantu bane no the communities if you listen to them eba gotebi tigabada ntichiba story like now this time round ngochitoroko chara barayaba abaya so it is all about sensitization in the community ogokwanira abantu so that we overcome those challenges. Okay. Yeah. Asante sana. Yes, msikiti. Nakibono kuba kama mochando keroro nakimoko ene kibuna mweru sana lino. Individually, I'm not going to allow the attack. Maybe no one to what resources. Jengo mnyokele niane, era mnyokele niae. By the end of the day, wananchi wataamua. Okay. Yes, kena umingi chasuri. Tata mangana mentorship. Tatebuna njira kijika na mangana yokuburu gwechibesa abayigo mwasoire amangana siasa mutaringi siasa abangemba yo abasaba ngembo bwati bomanyi nakibono muchando yigana kyoko ba affecting kuna abasai wekaroto aswere siasa ekaroto bwati chibesa mutabwati besa mutarabwati koboko mutabwati bomanyi bwage siasa nakyo muchando yiga okuba affect kuna abasai ego to affect mono sana sengencho ground mate bona abantu bali bachagete gosera abantu ebanereti abantu ngabono kerogo chikuba kwanira gwekotware chibesa ko karaki okoba bona sometimes naboko ganda asega kwanyora ogweta no nyempara kwa iguno nye the youths mwishimi watosere torenchara sometimes you just face them direct kwa batebia yabonega momanyete bia bonega timbo atibesa but ki toranyore nabotoko cha karaki togo cha gosangamo you just talk to them nicely na baba gotegera nande bona okonyara most of the time toko ba limited kogenda nonye a lot of functions wose personally nchabonega na oboire korangeri nonye meetings including the family meetings simply because abantu bamanyete once waswere siasa igono bwate chibesa bone gotobe kombera akongwake uchaka korangeria abantu bachincha ko batebi sera chirichane ngorete ki chirimbwate so most of the time I prefer ekara matangare because it is a gathering a reformed that in chanabarangeni bono such forums no konyora very easy kwa ikagali kwa bakwanira kwa batebi what you want na ne batategera but as time goes by na botokonya kwa sabenga nyasa ato igorere ato obongene nechi semi na nde atutomere destiny helpers na bokonyora batobwatira kwa boko so that in future to chego konya abantu ba from the various places that we are coming from. Yes. Yeah. Na wigo se go kwanira mangana yaiga mubwati bomanyi bwa siasa mbono mogo so siasa nakyo yigoro muchanda simore. Yeah, sometimes through social media we learn
personally, someone like me, nkobwatinde other politicians buna bagukwana na chaka kolan. But onye nditwa yanyarekana through the political parties, ba plan for sessions. Naintwa basaya baba ketu akodre kitogo chake sabaliye batu watu koboko. But I want to appreciate some of the leaders in Baroro. They are willing to support us. Lakini nanda abande Baroro, bara bakongusa nani ata gete kwazo shit na abantu babwate chibesa boka. Intubona ababande tutabwate chibesa kwanyora bono toko ba neglected. Bono nare ngo appeal to all leaders ekero Baroro into abasaya baketu aso Kirisco. Sometimes we don't even need their money. This is how you're supposed to dress. This is how you're supposed to talk when you're in public. Yani watu sire tu through mentorship. Yeah. Yes, muskin. Ama muchando wajaiga anene bono moga so siasa mubwati bumani. Abayigo estiri yo kubwatu tena morate bigugo senchira kimwe mangana mentorship. Abayigo chibesa. Nakije gero muchanda semo. Je na chagete political journey anende ya 2017. Ndina tete bodi tangani. Ekaba bati mbego sengia dito chuganda nomination to kanda into consensus. So oyo wetu ticket but unfortunately boni gatayo igobono asa mangana mentorship na nimekoma naweza naona njia igobono njitimba tume challenge ya mentorship but nimbate role models ndo tuna bago operate so nimbate example kia. Okay. Asante sana. Yesu mwanchomo ligerelia agendra gusanga mu na nchi birengeli bya gwetira ga Getembe TV. Facebook na boigo YouTube anene tonyale togosanga ebirengeli bya gasenchira ere endonge na boigo liboli obwate anena sabagene baitu belitubira lero anena stokwanira mungana lingete abasae siasa na boigo obo koreli obuya. Yesu muskinaomi. Amangana yega yobo nyomba. Ngobere muchando kuna ino abasae. Amangana yobo nyomba lingete siasa. Nkobere challenge chenene sana asingi nchokonyora leaders ababa tanganire mutwari ekarabata gete gokonya omonto ebakorigereria nyomba gete kwarorire nande bono konyora abantu mbaro tutabwati godfathers bono nento nabo togotwara okogani buna naki omonto chicha yani ekaro kwa makorire gasi takorigereria nande obonyomba bori bono ana appreciate kulingana na vile ulimfanyia kazi bono gente kinkeroro nande gya tuchandire mono buna into abasae bono togosaba leaders ababaito at least batiga mangane okorigereria kenyomba personally me as a leader ekero abagia kumubago chagonchora tini gochikorigereria obonyomba gochikorigereria omogia kumuwenspi kulingana na mahitaji yao mbakonye kulingana na mahitaji yao bono tini gochikorigereria ngoyo tiganga nkonyo yoko bakuru nyomba gete tiganga ntigo yoko bakuru nyomba gete as a leader I've been training okonya abantu bonsi unawahudumia wote. Yeah. Mbie mno. Machuki. Yes. Obonyomba ni miaka. N'umuchando urase mure. Nakimoko nakibuna ebintu biga asebinyo. Number 1 umuchando noro omonda achukorigereria oteba maybe yune ekijana geke getaratora experience but we bakumanyanga no bata ideas. Number 2 ukurigereria nyuburayi bwaboniga bali bale sitting bakurigereria ngai nanyorete chikura chinyinge so that oeteria amagendero gocho so wasenyo enyomba ya sobo which is wrong utakere go balance so that nonya ababata gwakere baroro buya bwao so that nalimo ko move amo ne wodi kine samagendero. Okay. Yesimbe mno. Anene ntisi kurigereria mangana yebiama. Kurigereria bale muno sana imiaka. Kwa beira siasa. Buna inwa basae. Nakimugo chikwane kibuno muchando yigango nyukura muri.
bakurigeria miaka muntu asogire siasa watena uyu mbona agoswa tigaturi uri uraberire siasa na kimuji kwene kibuna ribakaria abasaingo tokarire asamangana yebyama mbia mono yes era undi yo tubwata machibu abere eita tuikananse se meseria usitubune meseri ase sengenjo ndrugo chiko relax tokanyo to wangu endura sima to bank gogo ikatuikananse se meseri so that yama bagari agoche ya basaya into to ya rwanere acha story baraonire ndemesa mesa te kwani Wekatonyerende tesa kwani. Okay, asante sana. Muncho muligere ligenda gusanga mo 90 kwetira getembeti Facebook na boigo YouTube. Anene hase tagenda te kwandira hamangana ringeta siasa na boigo ogo karalio biyata nyoro mutimo komoke tukwirana tugende no murobira sinchira erendonge. Eduka ya Uhuru Superstores iri guturuka imiyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'engano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM ayo ali ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange tutalere asinsemo cha Uhuru Complex iyo erange namagacho asafaricom boigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yo mu cyobosongo bakere simgwetera sete namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabiri gukorya roadshow track iyo bwateri ugiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch use emisangerekano ya siasa brand activation use emisangerekano ya corporate egatiye chirodisho chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liriya kigima eriri cyunjugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC nabwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwawo ne byasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi
chi birthday mesangerekano yechi kanisa baby shower ji anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi rusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigolidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wigoro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0143567165 Yokombolyo mwanone tirijane kila litukulie hiki shaka litukuliao etwani ya Getembe kuchakira chinzi 12 chamambia kila litukuli Jumatatu weka Ijumaa umirana na Geoffrey Oserigo Matilda Omego kuwatrana na The Schoolboy James Onkorogo asumurubilo witwa Nyagatembe Kero korora mangana lewia torema etwa Nyagatembe asisiasa ajagenda tuko kumakuru wa sebinyurime amuna maya emijada lemebao asamanga never nayanda mulonge kurwaso wikwese n'umuriro witwa Nyagatembe uchakira chinse 12 cheli mambia wika chinse yego etwa Nyagatembe kila litukuri Jumatatu wika Ijumaa Nyagatembe FM na Gatembe TV ekenekeonga kema mogusi ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go setin semo chinde ebe ni supermarket utagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi gwika chi event ao unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetira asinamba 0143567165 gosi 0704765412 wigo nabukututalira asi chabizi cheto imeyo mucho musongo asamagacho auru towers irongo litanga ni mbarabali na AM Taylor kose ebengia Kenya Women kinya obunchilibwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeonga kema mogusi Asama liyetengo rwa James Barale Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, liye gotoka Harimongoni, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical ne College ya serikali, liye kwa abana courses au chuo bundi, na andabone gentege tangani ndatikura werene lingambi ya mono, asoko kwa abana Woje College, kuna especially during the May intake, na andabone ngo batangasira tulenga September intake ndoga ndete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya sama tukagocha esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwigeli bale Plumbing, Masonry, Building Technology,
civil engineering ase ensema ya computing and informatics nkwige libali ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration ase ensema ya electrical and electronic engineering nkwige libali electrical installation na wigo electrical engineering ase ensema ya cosmetology nkwige libali hairdressing wigo mbabwate fashion design nkwige libali food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Abana bagosoese college ya Kitutu Masaba nkoye gubale government scholarship nkoye gubale higher education loans egiye kubakonya amasomo abo na kwakana inyomba nande nkoye gubale constituency bursaries. Kuna bono asabali bakuru Kitutu Masaba constituency umubunge honorable Kilibu Kisairo kuba support yale sana soko baji bursary nande neki constituency chinde kiri kitretana ne chonsi twaigwananire neki CPF funds baje baba support ya soko baji bursaries yenda cyo muri ndabatebingelinga leta abana Kitutu Masaba elinde basome banyore skill yera abakonye asama tukagoja yama asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kose obakirisi migwetras kinamba kyabo 0743480999 kose 0782490068 nabono intake y'umutinyo September nigo egenderete ayirira. Nainde umwanchu mulilia haso umurobili yo tugendete mambiyega umurobili baba sainu burai anenase to kurilia hamangana linge tabasai siasa na baigo obo korali obuya itwendo mutima kogendera gusangamo ntwe birengerere bya wetera hasi namba yesimi ya 0716111177 getembeti Facebook na baigo YouTube barabaiga balikire ujumbe wetera hasi namba ya 0716111177 agotebuna mbureli umuskena umi nakie hakwene kebuna onyariraga kwirwanirira ase siasa yebwate abasacha bange sinaraiga nere okroku Dominic Marubera batano arime yo murubiria bwatete yema seyemo naraiga kroku Jennifer Nyera kurudera fifu agotebuna nigo abolire baboli ngomero biliki babwate anena sogo chikwene kebuna abasae banyorire kwirwanirira ahaseli baga anena baise kwewu obo rai ekorokunere mama Keruth eragotena nware heye mase mukurwa hamabiria kebasoni songo eragotena nwabwatse yeme ya mukuru na kuru aigase SMS hase ujumbe nke tari wakesimi okolike ujumbe nke witrasi namba yesimi ya 0716111177 akore ku umuindi omumwamu agotena nwabwatete heye mase yemo anena raiga hokoroku happiness nyabonye korusunika tigo muske no kurwenseme yokoro abote imumbole ringona kya chikwene kibuna abasubati konyora bale libaga asubura ibwae kimitigo sente jakera so tuchakiririo mwerio sawa sawa nchabona musubati ningani sana most of the time konyora impuna basubati togotaka nenti twoka semeseri so ekerona kira semeseri ninchikorwanira basubati abange baswe mo especially the single mothers ndobote single mothers abange sana isikogaiga batabwatu muntu ko babwata okoboko bono one of my agendas need to make sure single mothers to achakre programs chiko ba support nindigichi maybe
through mentorship programs turi no nyine the quick loans chiri bakonyara gwakana the cheapest one banyare go chaka small business just to empower them bali batagwati skills ningani sana ntobate like Rwanda Polytechnic Kiamwero Polytechnic, so I'm going to empower those polytechnics whereby aba basbati aba bagochwa so banyare skills, be it saloon, be it anything egochiko bakonya unabone gani bate ntobate program egocha very soon ya computer packages when I want to encourage more women bakore computer packages banyore certificate, because through my leadership ningani mono kokore gasina bantu babwate computer knowledge asengencho oligere dino nyana mangana ichi basari okonyara most of the time ogotabure intubo ichi form irani intubono mo irani, so wakati wangu okonyara bono ngochiko tumeka the computers na ndiningani ko korana basibati abange sana aso busy in terms of agriculture we will mentor them at least bamanye gokora oboremi that will bring something to their table. I think I have so many plans. Maybe I've answered some of them. Okay. Yeah. Nilibori rinde na kiogende tukurwanira nene siasa yiga ya usi. Yarekene nigo ebwate. Aba sacha bange. I think when nachagete siasa ye na irangire things nkara irange nikajita mkutano ngekwanira ngataba this is what I'm going to do. One number one inchitini ko chikorwana na basacha because incha korwana na barabo na bora nyare bambunira amagoro. So my passion eribuna nintagetenswe ase keroge kega nchiko konya abantu abange more especially the less privileged in the community. One of my main agenda gaiga ntagete ko ni sera yani na maskania manene ngenda sechi group ndangeria bagaka ndangeria bangina I call the youths, but what I have for them kurwabo they will decide in 2027. Okay. And buna nacha kire buna nkonya kukomenya ground na bondo che positive feedback from the ground. Yeah. Sana yes skema chuki tose bona mangana yo bokarali okarali na kyo bokarali biga obuya bore asumu sai Okay, noro aneno watano mugwatani ore bwa serikali ane gwetera sekema kia UD oro jamagania ba saya ikiraniwe ane nasoba kuriwe magania ba saya so far ndo chenga 50% ya magania ali ba rezeti ngwikirani wale okay sinaoni oro jamagania ba saya ikiraniwe ne serikali not 100%. Marango konyora youths ababaito eba gotumiko during the campaigns. Ba toka na bago tenga se track ya toka na bago tumiko buna bloggers, lakini kero in terms of job opportunities abange they are very jobless. Eba tigiri sko gali. Bono na bango tebanga magania youths tara ikarana ngubuyego. Yeah. Asante sana. Jesi musikema chuki. Ndi mwikaransi no mu MCA. Anene kuligerelia mangana ringete abasase wadi. Mu MCA anene ntonya wikaransi nere. Asi. Nanya komoro the first thing. Mwanya kubanga kiagira. Ntonya korona nere. Igo mwanya kubeka mirobeli yo. Availability yae very minimal. Okay. Kuna kimokara mwene kibuno mura yo igikiraniria maganio yabasaye gusama gendera number 1 ate abakalenga mangana ali development nare ego biti ya ba mass action so that naliyo araigwe singenjoja kumuikera one on one mwikaransi mupanga development ko bako ubona nabako bitereri. Okay. Asante. Yes, muske no. Ndi mwalimu akuleta hiki karono mwanzi. Kuna ino basaye wa bugyako.
twanya gwikaransa n'abasae but personally na rabere nkomorigi twabere tugukwana nere he is someone who is approachable nande no muntu uri gotegerera nande bono nere bwika bwamweta atebetia bananchi kabatebinga erene miaka 10 ukatagete kurwabo atire gutekero gikende kya rogoro. So actually I want to appreciate him for the job he has done. Na kia kogera bono nanchi naru chabono buno musibati tigansoe, but whatever he has not done nanchi to go fill gaps chiri chatigaire. So incheda teberende from my area otemire gokora na some of the youths rendered they have benefited from his office. Baro bakego banyorete chigasi taribonsi kuna wachache sana wenye wamebenefit from his office. So dabongo tabarendere amejaribu. Okay. Yeah. Ndio magani ya basaya asiboni. Yeah. Okay, asante sana. Yesi machuki. Birwanire kebiga mubwate anene buna baboli olegari ebinyurime. Tametine ngia mangana minute yobokoreri. Na kibuna inwa basaya mokumo bosemi mwamoteina amagaindoro naya anena mangana ekipasari buna inwa basaya. Na kimoke ne kibuna umanyire ebintu biri bikolekana se wode. Oso mubekano etugocha twa tara enyumba se nyumba tukubakora sensitization gose twabanyore se kibarasa lumugambia rangire barasa twanyora opportunity yo kubaereza gose nonya sometimes into konyoji kansa chibwate program ali twanyora twabaikere gose se chiredio tangazo anena muhimu abaikere lakini arabarira kira abataikirana kinate abanga nkopatare turu se chibarasa sana kya kiro mugambia rangire barasa okonyora bachiro. Asante isimu muskeno na kimongo cha mwana ki mbiti kimongo cha mwana ki kero mwamanyire unachibesa gitego sana ne bokorero bube mbura babo yase ward una inova sai na kimoko ne kibuna mwabo gorori. Okonyora through public participation na ngocha tore twa the feedback ekaro twanyore feedback gosabe bintu mbere ababuya na bokonyora to kora interrogations karo twamanyire nga maybe funds chetu ntisireta segete we report to the right channels ntobate even the county committees, some of the community members ngwe karansa bara se chi committee chiri bono ngo chabare bato the feedback back at the community igoro ya budgets through social media nkonyora tore the reports bono nabego inatukalia rahisi kufanya nini kobodi nonyana maswali yari ase the sitting leaders banyara gotwera nerika ki chibase chitariko gotumeka senjirere ngia. Okay. Yeah. Nisinti karabu abwase ko negia baraya barabisi anena basaimbaro bachorira suburai abajuba ba MCA abagavana urochimba betomoyo asobokoreri buri bakorire babeetomoyo buneino abasai wesokia na kwirwanirira mwegwe biruko sobo siwa bana inji motina mwanchore to musawe yagaikirania ya na inji ngalibaga menta bwasaikiri nsukigo bakembaro abago koregasi okonyara mumate ina community wo kila soko kona mwendo wazimu wake naro kwegu ogendo twarera ere goromono naro kwegu oteba ya maybe for example onyoruta se familia ntaka bona kwenda gali oteba ya tigangene nkora bana nchiga egasi. So I have few friends of mine balibo ndatebe they have done 1 to 3 to the community na ndembaro bago chabaso ekero ebiruge ebiga no komanyora bari chibabo songo gega banywete baka no baboli eri tambakareti bamanyeti. Yeah. Okay. Muskima chuki wenya kwira ni liboli ora yobuya utegete accountability and transparent ono konyora abange mboko aje transparency and accountability monda ajukurangirwa abe questions korore nonye some of the governors bakurangirwa senate banka kugendo yabidi arrest warrant chaba issued so bara yabo bachorire maybe bali barabasaye bali ku encourage other youths so that nabaro boli cause nkunyole serikali ya former president Uhuru Kenyatta appointed abantu maybe bakwate myake menge kidogo andeke gukana bateba nga abasaye ba gutumeka bube kibese cye
serikali. So balikuwa na babwate encouragement ukese bali bago chakabonio. Nakibona murachikwa nakibuno kwegene kwega gwachire mpaka saba na inchuro jonyo muraye agatene abasai mu gutumika kibesa bubi. Nakimura nakibona abana inchi ababegenire aso chiko balendere enibo yabo. Gente tangani toji kokorege toko ba accountable. Kira tuarangeligu twatwara public participation twara abantu wetunga kibese kitwa bwate financial yeye echatumikire ganega so that we create a public awareness that abantu batware trust na umurayo twete mandate yo korega si oikira niri amagani ali adotebeti usali toganiti. Okay, asante sana. Yesu monchumo ligerelia gendera kubwatuke birangeli bya wetrase namba ya 0716111177 ye tembeti Facebook na boigo YouTube. Yesu muske Naomi. Sorry, naronte biri sauti yake iko chini. Okay. Asikike vizuri. Asante sana. Hiyo atashughulikia. Okay. Yes, muske Naomi. Anene ingoli mirobiriki hanene buna basaye kine chingaki mo force kwa gwe pirogo usine chingaki mo kwa berali kwa gwe Bona yekire as to go force because ekaroto kwa berali they take us like jokers as yekire bodega we have to force for them to give us these positions tabakwa regasi. Yes. Okay. Asante sana. Asikibara abarangalinde. Sorry? Abana inchi barangalinde. Omate ko force ya sencherengia. Turi wende na kifua. Omate karoko kana nege kuba karokyo tena itakuwa shida kidogo. Lakini karoche ta sencherengia, wono you just sell your ideas. Na bako nyora bana inchi bakoreki. Banchire bako promote ya sencherengia tageti. Okay. Yeah. Asante sana. Yes, umusikemacho. Chini chinga kichoko werali wasini chinga kiunabasa na watena viroge bina bitu target. Raundi ntuju kwa verani. Raundi ni kukanyagana. Bikato to virogo bine chingu singe we believe that it's our time. Mangana alinga abasa na bua baraiba mambi taigo jiko work. Abasa na baraiba boniga. The future belongs to us. Lakini muskema chukingo boli anene bona una basa mu abiri mu gutumika bona chikuni anene uisuko kwanelie kuni usaba uni elitali gojaso mwana inchi na basa karale nakimu chikone kibuna abasa bege bikoro bi mwebe kira mangana yoburai mwetikana na mangana yobu. Number 1 abasa bune we ward yane ya Kitutu Central na tembe kwa kwanza sana baba sako yebwatikani na mangana ko salio murembe ase mikutano ende yonsi yage siasa. Number 2 bune serikali ya tembe korosia ebintu na chitikia chi polytechnic so that ba engaged na kwebundisa amangana nonywe bubundika ebintu biraba konyamambi. So tajimba basa kotegemea umwana siasa chamwe shilingi 500 kuzaji ku salio murembe. Chagera by the end of the day ayoli ku salio murembe uko bwatu na bieko kujandika. Okay. Yes. Komentara nayo okonyora omete bonega ntobwate leaders na ntobwate politicians. Politicians na bakonyora most of the time bago sali abamura babake. Wono kwanyora nga because eratara kora any development ase ekejoro kyakoru wono okonyora gutumika kibasa kinyinge kwa abasayaba erinde mbachukwa oliuko kwane kene omuremba koreki ate bya bananchi emipango eria plan to kora bananchi wono ngwa pila saba abarayaba onye kwa irwe kerogeke na bananchi bakorere gasi so that nonyene kerogo tara omate kerokorte to mananchi gasi buya na bakonyoro you have that freedom ogotara nonsi ase binyoro onete ochogochegi nonyene simia most of the time okonyora to kunyara kulimia sengencho no korete gasi lakini kerota korete gasi unapata
abante bakora ki ogotumika chibesa wakana bona ogosaria abamuraba bachigwita abantu bandase political forums yeah nande bono youths na barabu they need to be very careful tiga wacha youths wanza kujituma bacha kegwetoma boka mambiri gino nyene egasi ya mjengo genda kora nyora 500 chiao omanyete ene ya nakora ki na beka most of the youths okonyara abange bare social media bakonya gosabera chibesa bakonya like they're waiting for the leaders because politicians have bakareki baba tumere chibesa. For how long are they going to depend on the politicians? One area baruga abo change their mindset bachake kokareki bachake ko kwerigeria sencherere ngia. Okay. Asana ujumbe ngia muno. Yes, umusike machuki. Nchira kimurene kibuna abara yaba bara chiabisiboniga. Wabwateranire abasae anena su kuimuka ibitambukiro bya magendo. Esiboniga into natebe na study okonyora abaraya bari cyobisi okonyora umuntu atete security nyingi yabasae so that bamukobe no nyuki amatanga so that arokanenga nabwata abantu whereby so tateti opponent yae nere twaliri bagali ryo kweresa abantu nga oyo igokoreriga oikiriga nenchende ko chakiraga nkelia sigete ibone kogera nande singenjo chigasi chitayo chitraba created chisaine kwanyora basaya bange ba very recruited kulenda baishimiwa Okay. Yes, ebintu mbirege nguraran una no mwako machitasa na mwansire ko mochia barabisi lakini mwogo ikamwa mwasali kubwa barabo njira kitogo chikwene kibuna abasaye muri go chikwanyora asense mubune yo umusauli ani murayo ruwa kamochiri na tarekira ni mugendo ayibona kwenda kwaba pibusa ndasi nikitura ni kibuna abasaye muri go chikwibwatirane bone gato bwente go promote transparency kene gyonsi ogokora ekaro kwa iruno ine chibesa cha magendero make sure gwakorera abananchi egasi. Number 2 gwatwara regular meetings n'abantu bawo korwa sebinyoro byabo bona bugya kumbonega I'm planning for example bangere kerogo ekeiga ntubwate chinyomba isato tubwate bunyando ntubwate bomwanda ntubwate bugya kumu bona at least in these 3 houses nimpange at least on a quarterly basis twende twekaranze n'abantu bari bakoraki twatebani asina akorire buya asintara akora buya nanyore feedback iri nakora ki next time nakora buya zaidi alafu ekero twakorire gasi also give performance reports back to the community bono gwatebya abantu yantu anyore chibesa chenganiga na nyadire gokora chinganiga ngaimoro chananto tobwente gokora ki gokora so that these people will trust you again alafu totware continuous engagement with the citizens yani bona almost most of the time okonyora baraya bange kero basoire kerogo nande anene gento kego chakiagera okonyora murayi agochotumeka chibasi chinyinge sana se ground ekara tumekire chibasi chinyinge sana se ground ekara soire kerogo keri agochubwe bisa ochaka kwera ni chibasi chiri akorereki akorerete campaign so my appeal asaba engineering this time round tigabaya abantu batari gochikobasera chibesa asenga ntwa lessons from behind ekara baraibago chabato achibesa mali go chabato korra magendro so this time round tigabaya abantu bali batabwati chibesa tobere na barabwa se community tobakorrega siriga neiri yes okay yesu skemacho bunanguligerese bune award yane ya Kitutu Central some of my competitors approximately umuntu tumekire nonye totebe nonye 4 million woniga nama gojene boli onye utumike 4 million woniga nande ntoreke enga kichukura ukoligirie salary yo mu MCA tonyebekerera afurira abe 100,000 nama kweboli umuntu utumike ose 4 million woniga kego ikero sine campaign utumike 20 million nkeka koligia ese kero geke igentege tangani ga kuchorwa no kurera ni chibasa chae
Jentara atumeka resources chinde igente tanganyikira nkwenda gari no giokorera abantu ba Kitutu Central gas singenjo una natare Kitutu Central mbwate chi agenda 7 choka giokorera abantu bane gas ichibunango so gas obisi chingo chake gokore gas so that out of chi agenda chingo cha kwereza abantu bakore benchmarking kurukao. Okay. Wante inakorire kasi ositina akora. Asante sana. Sikonyero murai naro oringe komochi sana. Omwana siasa gitira gini erekera swete. Na mange ndawa isi kukwana. Isi njira kitura neki ambasa ibuna inumuranya lemo koreta munjirilia. Mutara isona ni nebiama. Musainale ntamunjirilia taraso asikia. Na nyarekana. Also engage through public participation, through mentorship programs, trainings, na bako nyora onentere ogwonchoreri. Lakini ekarego chwekara financial sasa gabu no konyora bonde shide go chokaraki go ya veroro. But we appeal to those political party leaders babwata basayo amagoko nentu bono tonyare ko babantu in the near future. Yeah. Okay. Isu kimachuki. Kuna ino basai murenta munjirilia motero sona ni nebiama. Number 1 nabokoleta munjirilia but ise kiwange geke. Kirora affiliated with ya kiama nkonyorole a lot of support. Okay. Sana. Anena aso muchando norage osumbira abantu sana basai anena umuchando wemirimo unemployment. Nakimurachi kweneki asi wodi yawe yabogia kumu. Una basai bali bagendete kwirwanira banyori na barabu asi bakwibwatira. Anena bunanche Naomi ntegete go sababa basai bonspi badi batara ba registered as voters ba registered. Wone karba bere registered ba combat sekeruge kekere na nyorire nimbwate plans for them. Yes. Nimbe ginko ba connect to job opportunities erinde banyore emerebo alafu skills chabo to nyareko build skills chabo banyare different skills chiko bakonya abako nyara toro chipana buna bone gatobate gente kiya CBE. Most of the people baro ba okora STEM, baro ba okora social sciences, baro ba okora sports. Abange na bako nyara mbali kwenyara se nini emereme makong na bako nyara bono tunaenda kuwasaidia kunacha their talents. Buna bone gana ringe nyamera ko gali na kwani tana bambra nkabate birende ekaraba ntambo kirina sera sekeroge kega nitawasaidia sana. At least nyare ko babwata ko boko barugali from the village na barababe bachikoba international. Alafu ni nyare go okwanira emechando yabo sana gali asibunge so that toranga kitoko bakonya. Most of the time nando konyara chiba sanchiro na nyetia youth funds togo chiwu. Lakini toranya umugambi omuya ogochikoto bwateri chiba sachiri chiche konya youth. Bona nchibuna nawo mekera na asere keroge kega na bongo chikobwati chiba sachiri nkonya youth aba bakoreki banyo tinyore bachake their own projects bakore their own projects bali basomete banyore linkages to job opportunities. Alafu bali batari kwenyara batari in terms of batari bakora anything to do with talents. Na batoko baorokia mangana yoboremi agriculture banyore chisemi so that they do something kiranyare ko ba chibesa. Ose ko na nyina sa county rogoroga ganto bwato obisi egokonya no nyina basaya bange basoka outside country. But ekerota bwatyo marayo muya to konyara such opportunities. So bunanche Naomi omongi no matekero omongi na are nyomba na bakomanya abana bayasi mbararagira bayigoti. With my leadership I'm going to make sure abana bana bonse bakoreki baragire bayigotire. Yes. Okay, asante sana. Yes, muskema chuki. Ndio kuna kina wasai bali baki Kitutu Central. Konyekire. Number 1 as a national government do program ya affordable housing. Affordable housing na babasai bago so abakolegasyo. Number 2 do program ya national government kuunga kazi majuu.
ekokonya abasae bagenda chinse chise gochokora egasi. So bakobwati the right channel through the Ministry of Labour banyale bakonyoki egasi isiko yense. Yes. Okay, asante. Yes, asing'encho yebiro bono toswe anena steward imeroberi kigiga mubwate neno moske na umi tose bona steward kitoje gukorera tunyari tugukwanira oborai anene ward ya bugia kumo meroberi kigiga obwate anene wicha saba na inchibe ward ya bugia kumo wo tatiga mache chipara nechi dispensary meroberi kigiga barakwenyera bona ekero moske na umi arengo MCA obugia kumo neke gatokorera. Number one, buno mongina. Yes. Nikiingia kwa kiti na bondo chengo chikokonya most of the youths. Banyore chigasi baru isiko gari. Through nimbe gingo kora football tournaments. Nande kanongo kora football tournaments ichiga. Origereria basaya bange bonaiga basire rasa drugs and substance abuse. Bono nimbe gingo infight nonyena kada bacha a ground ba kora sensitization. Weso koligere nande most of the youths babere ba kwengenta through relationship issues na botokorenta counselors bacha baba kwanera baba tebirinde ba kwengenta ba ko counseling bamanye nga life must go on with or without the challenges they are facing right now. Igento kenege akabere abangina in all facilities, health facilities, ngochiko ensure that ntobwate maternal facilities chiko chikokonya bangina abanonyene ngakiyo koibora bateriko gochateka. Alafu in my wards nita make sure niko na at least ambulances nande nimbate knowledge about NGO world apart from the county government resources choka na bakonyara twarikire proposals ko risiko twanyore funding chiko chikokonya abantu abange. I think that is the only thing ndagete chikokora which is very different in my ward ego chikokonya abantu abange manye gwekera abantu bali abataka because okonyara most of the time karo monta soira sekero gweke abataka bagochu bebusana umuntu oli otabwati kendo umuntu oli otabwati e godfather kompwata koboko. So intibuno mongina nita make sure na konyire zile familia ambazo hawajiwezi nintware community health volunteers go say community health promoters barenta information to my office badiba bangi nambara balia bagatu batari kwenyara at least kwa tunawasaidia pia wao twabakana nonyesha because amateka robate knowledge si lazima utegemee county resources peke yake na wao toko rika proposal ku risiko gari tonyore mo funding ego chikokonya abantu so that at least abantu aseke nyoromba komenya no boba bolinga intubona nabataka yani as time coming time goes kwanyara no bare gali asba batigetu. So I think those are some of the things bago chikokora nonyena bangina. We normally say that what a man can do, what a man can do, a woman can do better. I want to bring something different. Nonyena bangina batura ba nonyene project ye para. Torre barabumba nyare ko kore e project yu. Nakibara nyare ko nyakora banyakora bya ko bwa buna bagaka babere bakonyakora. So I want to promote these women. Banyare ko koraki. Wakwe more empowered. Yes. Asante sana. Yes. Skema chuki. Mbokora likiboiga anene urachiko wekirania se ward ya Kitutu Central kutatiga mangana yiga kwa ni rumono chipara amanje chinya gitari ngiki gabara kwinyere buna omuskema chuki mbwate naliyo wate ababukare nga mbwate chi agenda 7 ngochiko kora different una kwenye chinde chiko kunyaba wande usabara ya wande bali sitting bakora. Number 1 ngochiko kora kintu ku youth empowerment youth enterprises so to guide abasae ba manye ngaki office kibako rely on so that chibakoni kora mangana education bursary fund for needy students and to improve ECD centers cha school cheto. Number 2 tokora mangana road infrastructure to grade chi para cheto anene mono mochando noro to bwate bwe drainage system okonyore pare gokoru but drainage tebwate kente ketanga nto cha gochakera amangana drainage
tumagokora pare eyo so that ebe long term. Number ase ward yane ndete ocho make sure kere kenyoro nkebwate borehole so that abantu baito banyali ku access amachi amasafi. Igente kende agenda y'abangina na abataka so that tubanyore nonya mang'ana echi mbegu so that basimeka banyore ebimeri so that baire nonya echiro gari banyore chibere. Alafu egento kende tumaya ku make sure nga nkokatura mang'ana lighting ase ward yane so that economy ebe 24 hours care center at least ebe lighting nero so that numaitenga mang'ana lighting squeeze na letu ase county government so to push akoru tumago promote traders batwale community savings so that chibakonye through circles. Tumago ko upgrade chi dispensary cheito and to push twale chi nyinge and tumago twale ngento egunga community health outreach initiatives gorego. Okay. Asana. Jisumu skeno. Nchire kiturene ki nene hasobura ibwago isego choro nyasa karanje. Nakirene kibuno bora ibwago bwatoriro ubwasio kuno bwene. Nena sumu chando yiga bokwena no wechi pasari. Abiru muchando mungi sana anena sichubwate. Inchebuna Naomi egentege tangani na otebe buna twachaka program nero wacha bonchari bonega ya ajiri abantu bako chiko learn computers packages for free. Number 1 ngo chiko computer se obisiane bonyando bogia kumuna bomwanda ntwara abantu baregali so every time chibasa richikwena no the first time omoiboli yako nenta chibasa chiform chiri ocho ichori otwa details cho mwana aso mwana ko soma everything twabeka all the information as chi computer ekaro twabekire twasomio mwana ri kama mengia grade 10 twamosoma baka grade 12 twakora na nere omoiboli ocho tabia yo mwana nena itaka kende university gete twa change nande bona twamo transition from high school twamo beka go charali ochi kwerende ochi ase university go say college twamo somi kurugali baka go chakero muchakano baka amalize and then the only thing omwana we arabega koiranka the receipts and I'm going to consider abantu bali bare obogima bwanse asenga nchokonyora most of the time leaders abatobwate audio bwate nande nera wakoraki nera kwego so I will make sure that even through the public participation twanyora feedback ngabana bonspi bare bogia kumubodi banyore basari without koligereri obonyomba gete nande bona abantu ngo chikotwara obisi they will be empowered. The first time mbuna ngo chiko obisiga I will invite human resource manager atrain abantu ababuna bago chiko korega si obisi because okonyora most of the time abantu bara obisi they are very rude ose kero chibasari cheguna rabuna governor Simbarati atwete chibasari some of the offices abantu banenge kwa chibasari chiri nande bali bako zile zenye zinauzwa ni za wale watu nyako very needy so in my office I will not allow such to happen. Nko make sure at least kilo mwana se wadiane onyorre ebasari na mepata elimu. Okay. Yes. Asante. Yesu umusike machuki. Yes. Anena aso muchando yiga okwena no wechi pasari. Nakira chikwene kibuno bora ibwago wakoleiro bwene no bwasio. Number 1 chibasari ke tochuwena na tokwena na level Jones chire ngane. Kusaba nto bonse bagwonye 3,000 kilo muntu 3,000 last time muna any county te kisekemo yali nyanjo abantu babangetera ini baye ku forms che basari ka nga bakatebunga chiba form che nkarabo besana nga why abantu bagochege tuko babangetera ini amawika nga forms che ikige kabege ndogo ukumi sana ngateba nga una tuchi go take over to make sure nga kichi forms chechi basa linchire
jisaine so that kero omonto anyore in time. Asante Yeah, sana. to add on top of that, komenya konyora chifomu icho abantu bande bakwenda bachira bachaka kuchioni chibesa whatever omongu nolio mataka kwa mwanerie form 500 shillings. Yeah, that's why I'm saying with my brother yana batoko bwatana we share the knowledge that we have. At least abantu batoko chokore gasina barabu keratu acholiru at least batware the proper trainings bamanyanga kiba kwandole abantu aba. Okay. Yeah. Na at the end of the day okonyara yani nilana tunajipelekea kwa kwase ngencho ekere gento gia chiriko konyo mutaka just give them kiba konye. Okay. And again kire jiforms ichasokire intubuna aba MCA nabo togotarira chifamilia echi twafuatia twara naki mwanya wate chibasari echi so that ntonyora complain. Asante sana. Rege na bange bakwanirego na bange mpaka watenango ichatore mpaka mwago isiko to nyare to yes tuske mutwe anene abantu mpara bibira sebinyoro anene abantu amenyete no bolema bibire sana anene asubura ibwango na kiro chikone kibuna umwana incho yego bwata amenyete no bolema koko kera rubura ibwako omete kero bwate the right people bali bakorere gasi nabo buna nateba the community health promoters. Those are the data bago chikondetera obisi bantebi nganto bwate people living with the disability enambagete abantu bali ngo chiko babeka ase data yani bona anything ke bwante ko chakoba konya be it wheelchairs to go chikolige to assess the situation ngakire onye mbapo ati wheelchairs we make follow-ups for them banyore to wheelchairs okonyora abandi nanda abana buna bali most of them bakoro chimetaka sana bona nabo be eating and noko bakonya banyore no nyine ndagera mbaro bagane tino nyem purpose. I think with that kit nakwa nango chikolika chi proposals nyore extra funding nabo konyara chanyare kokonya people living with disability bona nande go chigo ko reduce the burden from their parents go say the caregivers bali bako barenda. I think as a mother that is the best I can give. Okay. Yeah. Asante. Yes, muskono. Na teba guessing encho ntu na ba MCA ntobwati kiti buna CDF kere strong maybe tubuna tuchugo push tonyore World Development Fund again to turateme go chigokora togo twara partners maybe na umujumbe women rep governor so that abantu abali needy baba identified so that ririyo bokonyi bogotoka nabaro banyora no bali system. Okay. Asante. Yes, skina na kira chikone kibuna oburai bwa onkubwatera na bole ne serikali ya county anena obwa mate bwa na kira chikone kibuna wabero buya ne serikali ya county na bana ibanda anena si ukuru Again, taken nega teamwork. Ekero bwate teamwork na bokonyara gokorega sina kero monto asinjere rengia. Lakini ekero go chwa isolate ebwe ko manyene na bera kobere gokora no nyina banenchi bali bago chore to chuko ba represent ego choko kobere gasi enkongo. So ni kufanya teamwork, consulting one another kwa beke bintu bya kero kwa presently your issues to the county assembly wa make follow-ups kwa manya kama ijafanyika inkikiagera utara into kiriketara kore kwirene ketara nyarekana kokorekana. Yeah, I think teamwork is the best way to work with the county government. Yes. Okay. Mujano toji twara na mangana political realignment okonyora maybe na toji gojoru tuna wa MCA maybe turukuru from UDA dobwate bali bago pinga serikali kwanyora maybe sino mu governor are opposition so bono gape ko bomo chando no nyugo access resources wanyora maybe kwa kandamizu one way or another. Okay. Asante sana. Yesu munchomo ligerelia kenda kubwatuke birengere byao wetira se namba yezimi ya 07 11 16 11 77 gatembeti Facebook na boigo YouTube. Tisigo suka igora sinini. Taralire ebiombe a obiwe soki.
Linda Mwananchi lile serikali yobo mo broad-based and then through ababa opposition ababande ruchi twarorire abasaya nene mono besokiri ne kiombe kia Linda Mwananchi rujenge kikonya ba kuna ino basaya ebyombe bigambi bakonye buna ino basaya konyora ruburai chike ntona tebe ntubuna UDA ntukwate structures gose ntukwate manifesto ito kwaregas wano byombe bibindi byesokiri timaiti osembi kwaregas bwente buna serikali yabonige gukora tinga geriti. Okay, asante sana. Yes, moskeno nanyari ko kwanirengani Nchege ntonda tebe asenga nchutu abere toko tumu kwase chinga kichintambe. It is good intubuna basae ekero gwasoire kiombe buna Linda Mwananchi. Make sure Sifuna knows your 3 names or 4 names. Asenga ncho obe nga ne social media warrior na bora tigarega forever go koraki go gwaka iriogi. So wherever you want to align yourself with, make sure the party leader knows you with your 3 names or 4 names. Nadiora kwareki ekara bago chwe karansa semeseri bago discuss issues about youths, be there. Kwarore nadiora nyorego ko bago konyara the benefits. Lakini wewe kikwatu ni wakupiga kelele kuruasa mtandao na bago tigaragari forever. Okay. Yeah. Asante sana. Jisi kitogo chikokora tono magwato kengana yeno yo mwele kitogo chikokora ndoje jidaikani go jigenda tukumenya kamono asenchera ere endonge ngasamuna umusikeno ingana yo mwele asabagya kumubonsi tiangireri bageri kobakera mbiamona ni mete no muri gamo ndigereti nande I appreciate my brother Cyrus asoko nangiri gochagaiga at least nche korbe birengara ribia ne birembo ate gochabogya kumuward kitora chiase a ground to receive bunatore na botora nabe konyarekane nganto kwa TV toki bisaine lakini no mabasa koligererie bitoki rigererio Naomi ngakya kon kisera chiae inkimbate kanene gocha somo gyakomo ekaro maligereiri na botorange 14 gose 15 ekaro mo ikaransire numwe kabanyene na mo gocha koligereri mo basa koligereri issue to do with gender mo gocha koligereri matabe yaya Naomi nakwane tega nyarebe nakwane tega wono tigatokareki tigatoyo chikura and I want to promise here ingakaro mwanjolire na bongo cha kwabakorere gasingia and you will appreciate. Yes. Asante sana. Moskema tengana yo mwele Njinkwira libageri gwakira murarimbye muno soko to host galero and tegote abantu bane bagitutu centro nga ndogende to engage one on one and next year tukubasaba mutobwatesi se chikure chire boso and mubasa kungainwa mutigarimia serikali mugendere kukwatisa serikali ereboniga so that tonyara magendero asobwa ona bakirimbye muno mete mugendete guturikireria and ntogendere kukwatira na kuchibosio asichi chirachinde chonse. Yes. Asante sana. Isimbi ya muno muskenomi mungina nya keya kurwase wadi yapogya kumo abego muske Clinton machuke kurwake tutu central mbi muna soko nyinga kino wekirana hase ki studio ya Gatembe. Yesina ko ikiraga bumunchumo ligirire nongo ikiro mwelyo wa moroberi wa basai no burai nina se twenko mulikira mungana ligete abasai siasa nabayigo obo koreri ubuyilitira ne Cyrus Nyakunde chikuraga chinsa isa no naibere no chikanyore kyonga sinchira yo wengenera Matilda obayiwa na gusabiro tarubuligireria ne nobwate korya kondi gwensi